Ilisimasatsitut coronavirus aamma covid-19-imik taaneqartartoq Nuummut anngummat inooriaaserineqartoq annertuumik sunnerneqarpoq. Tamannalu aamma nunatta sinnerani malunniuppoq. Tassa Naalakkersuisut assigiinngitsunik iliuuseqarlutik siaruatsaaliuinermik siunertaqartumik killilersuilermata. Pissutsit qanorpiaq pisimaneri annertuumik nutaarsiassaleriviit assigiinngitsut sammisareermatigit aallakaatitassiami uani tamakku annertunerusumik sammeqqinngikkaluarlugit, taamaattoq inuit sisamat angerlarsimaannaqqusaanerup nalaani ulluinnarminni allanngorneq pillugu misigisaat assigiinngitsut aallakaatitassiami malinnaavigissavarput. Maluginiaqquneqarpoq peqataasut namminneerlutik immiussaat uani aallakaatitami atorneqarmata. Taamaattumik aallakaatitassiamut allaanerulaartumut isiginnaarluarisi. Uagutsinni inuit arfiniliivugut. Uigalu sisamat meeraqarpugut. Angajulleq arfineq-marlunut ukioqarpoq. Taava tullia sisamat, tullia pingasut, nukarlerlu aamma barnevognimik sinippoq. Suli paarsilerpunga, arfineq-pingasunut qaammatit qalingajappoq. Hej. Videoliorneq ulloq siulleq aallartippoq. Pissanganaq. Ullumi arfininngorneq 28. Ullut 14-issaat angerlarsimavunga erneralu naartuneq pillugu, kommunimi sulininni allaffimmiissinnaajunnaarama angerlarsimaffinniit sulisarneq aallartippoq. Sapalakinneq marluk matuma siorna. Pikkunarsiartuaarpoq. Massakkut eqqarsarpunga ulluinnarnut assingunerusumik inuuneqaleqqinniassagatta, videomik immiussilaartarniarlunga ullormut pisassagut ulluinnarpalaarneriniassammata. Nuuk ullumi sapaat april tallimaat. Massakkut angerlarsimaffitsinniippunga. Aamma eqqarsaatit assigiinngitsut oqaluttuarilaarniarlugit naatsukullammik. Tassa piffissaq maannakkut atugarput corona nappaat pualluut atuunnerani. Misigisakka aamma angerlarsimaffinni oqaluttuarilaarniarpakka. Aluukkut. Nuummi corona pillugu dagbogiliortartussaavunga. Ullumikkut april sisamaani aallartippara. Højkollegiami ineqarpunga. Immaqa takutilaarsinnaavara gangi massakkut. Tassa tamanna qanittuararsuuvoq. Inuit qulit missaat maaniipput gangimi. Taava ataatsimoortunik uffarfeqarpugut. Uffarfiit. Polisiillu. Aammalu ataatsimoortunik iggeqarluta. Tassa kollegiani pissutsit eqqartulaassavakkit, massakkut kollegiani inuit qulit ataallugit ataatsimooqqusaanngillat, tassa imaappoq inuit quliusinnaanngillat. Taassuma saniatigut sukaterisoqarpoq, tassa kollegiani pulaartoqaqqusaajunnaarpoq, pulaartoqartorlu anisitaanermut kinguneqarsinnaalluni. Tassa taassuma siunertarivaa immitsinnut paarinissarput. Taamaani maluginiaraanni inuit anissagaangamik timersorianngikkunik aatsaat, timersorianngikkunik pisinnianngikkunik aatsaat anisarput. Taava gangeqatigiillutik ataatsimoorrattarput assigiinngitsunik pinnguaatinik. sammisaqaratigillutik. Tassa massakkut ullut taamatut uteqattaarujoorpagut, ataatsimut pinnguaqatigiilluta ineeqqatsinnik kisimeerujoorluta. Tassa massakkut taamatut ingerlagallarpugut. Coronaqalernerani inuunerput imatut allanngorpoq. Meeqqat tamarmik angerlarsimatiginnalerakkit, martsip 11-ata kingornali 2020-mi. Tassa allat suli meeqqatik angerlarsimatilinngikkaat. Uagut siusinaalaarluta allaniit meeqqagut angerlarsimatiginnalerpagut. Uanga covid-19 pillugu malinnaanikuunermik Kinami aallarteqqaarmatali. Taava tassa taamaasilluta qinerparput, aalajangerparput angerlarsimatilissallugit taamani marts 11-anili. Suuteqarpit? Politi. Aha. Aamma una. Isi, una. Ja. Sa, sa. Una. Thank you. Hallo. Ullumi sapaat nuann' tassa qatanngutigiit paasigamigit coronavirusi piginagu uagutsinnut aamma oqiliallaattaasorujorujorujussuuvoq. Tassa paasillugu allanut aamma uagut tunillaasimannavianngilagut aamma aappara sulisinnaanngorpoq. Kisianni suliartissamaaruttorluni aqagu. Naalakkaminnik sianerfigitippoq, sulinngikkallassasoq, kisianni tiimeqaannarluni. Tassa suleqataasut toqqissisimanissaat aamma eqqarsaatigalugu. Neriuppunga suliffeqarfiit arlallit aamma taamaasimassasut. Ja. Tassa angerlarsimaffinni sulisalernikuugama. Imaappoq. Sininnerani unnukkuunerisoq allaffissornermut tunngasoq suliassarisartagakka suliarisarpakka. Allaffiga. Oh, aamma nuutissinnaannaarpara. Maaniinnarpara. Yes. Taava. Unnuppoq. Arfineq-sisamat qaangerlugu taanna pingasut. Suliassakka naammasseqqammerpakka. Sapaataagaluartut allatut ajornartumik. Nalugakku aqagu qanoq ilinikkut sulisinnaassanerlunga. Taamaakkami suliarivakka massakkut. Kisianni sivikkeqaat. Taamaakkami massakkut soraarama trænelerpunga. Aajuna trænerfissara. Aalanissaq pingaaruteqartukuluusoq paasivara. Ippassaani aallartippunga aalaniarsarilaalerlunga uagutsinni. Iluaqutaaqaaq. Aamma nikallinganerujorujussuasii qaangerakku. Tassa. Qimavugut. Ullumi ernikuluarput nattoralik pingasiliilluni inuuvissaarpoq marts 31-ani 2020-mi. Ullumikkut ulloq allaanerulaartumik atissavarput nalinginnarminngaanniit, nalinginnaasumik kaffillertaraluaratta. Taava kisianni ullumikkut bronzeriarluta ullup ingerlanerani kaagiliisuunga. Taava virtuelimik videokkut kaffillissuugut ualimut Messengerikkut. Ulloq allaanerungaatsiassooq nalinginnarminngaanniit kisianni tassa piffissami una coronaqarfiusumi taamatut atortariaqarparput. Sapinngisamik nuannaarluarniassuugut. Naammagittarluta. Imaallaat Sisimiuninngaanniit Qaqortuminngaanniillu aamma peqataapput. Danmarkimi. Ja. Haa, aajuku illuusaaqat aamma ilanngupput. Nuann. Takuss. Uiga sulisoq uanga meeqqat paarisarpakka. Angajulleq angerlarsimallunga atuartittarpara. Taavalu uku sinneri isumagitigalugit saniatigut. Soorunami artornarpoq meeqqat sisamat kisimeeqatigalugit, angerlarsimaqatigalugit. Aamma soorlu silarlutsillu aneersinnaanngikkaangatta artornaaluttarpoq. Kisianni tassa ullut ingerlapput naammagittaarluta inerujoorpugut. Uimma sulisarfii piffissat nikerarnikuupput. Siornatigut piffissaq suliffiini ajukkamini sulisaqartarpoq massakkut. Kisianni aamma periarfissaqarpoq qujanartumik ullut ilaat fredarnissaaminnut, pisariaqartikkaangakku angerlarsimassasoq. Ullumikkut marlunngornermi Aqqalu Nattoralik pingasunut ukioqalerpoq. Nalinginnaasumik massakkut meeqqaniisimassagaluarput, angajullerlu atuarfimmiisimassagaluarluni. Kisianni tassa angerlarsimaaneramik poorluleeqatigiilerpugut massakkut marlunngornermi. Tassa ullumikkut silagissorujussuuvoq. Ulluni kingullerni sila unerisimanani pigami. Taava ullumikkut silaginnerujussuuvoq taamaammat. Timersortarfiit matoqqapput, caféit suna tamarmi matoqqavoq maani Nuummi. Tassa ullumi oqaluttuariniaraluarakku kisianni batteriaruttorama. Pisuttuarama, pisuttuartoqangaatsiarpoq. Taavalu majuarnianni Lille Malenamut sisorarallutik. Tassa suna tamarmi matoqqagaluartoq assigiinngitsut. Kisianni suli periarfissaqarpoq nammineq ujartuigaanni. Taava massakkut arpaqqammerpara silaginnermik taava. Yes, taamaattumik ilaanni pingaaruteqarmaqaasinartaraluarput imaattut qanormaa. Sunngiffimmi sammisassat assigiinngitsut soorlu uanga håndboldertartuuvunga sungiusaasuullungalu. Håndboldertartuunikuuvunga taava. Kisianni massakkut håndboldersinnaanngeriarama taavalu sungiusaasinnaananga allamik aallutaarpoq. Ilimagivara aamma amerlasoorpassuit taamaassimassasut angerlarsimaffimmi sungiusarlutik assigiinngitsullu. Yes. Tassa angerlarsimaffitsinni soorunami eqqiaaneq aamma annertusisutut misinnarpoq. Soorlu ulluinnarni inuunerput pujoralaat, minguit, minguk, illumut isaasoq, aput, iseraangatta illoqarfimmiissimallutaluunniit, apuukkaangatta angerlarsimaffitsinnut apuuttagarput minguk taanna eqqiluisaarniarluta soorunami eqqiluisaarneq pigilerparput annertunerusumik. Iseraangatta ingerlaannaq assagut asertarlugit. Aammalu peqqissaarnerusutut misinnarpoq. Suut tamaasa atukkagut atoreeraangatsigit errortoriarlugit, errorsivimmut maskiinamut iliorartarlugit. Atisat atukkagut Taarsikulanerullugit errorsisarnerput soorlu aamma akulikillivoq. Tussiassagatta. Tussiassagatta? Aa, tussiarusuppit? Okay. Musikskole ullut tamaasa livertarami 10-nut. Sunamma atortarparput? Tussiaraangatta. Bamsesini. Bamsesinippoq. Naa. Ajo. Tussiaraangatta tamaasa suna atortarparput? Ullaakkut. Aa. Ja, ja. Ullaakkut. Ullaakkut. Una atorsugu. Taakku atissavigit? Ja, tassa musikskole ullut tamaasa 10-nut ullaaq. Naamik, aappaa. Tussiaqataaffigisaratsigit angimersigaangatta. Ja. Ilaa nuanneq. Ilaa kiisa ilikkalerpat ullaakkut iteraangama. Oqaleruttorlunga ullugu imatorsuaq imaq tassami. Immaqa oqarsinnaavugut kiisa sungiutingaaratsigit ullugu massakkut allanngorarpallaanngillat. Ja. Sungiuserpasikkama aamma. Auakasi ilaarusu. Ja, auakasi aamma ilaarusuttoq. Auakasi. Tupappit? Ja. Uanga aamma tupappunga. Uanga aamma. Massakkut. Ja. Ulluinnarsiutit, imerfik ikaniippoq, aaniaru. Sofami. Sofami. Ulluinnarsiutigileqqangaaratsigit immaqa tassa. Taamaaginnaleqqavugut. Sungiupajaarparput una imaluunniit uanga. Ullormut pisassaqarpallaarnani. Malugisinnaavara aallaqqaataani imaattorujussuullunga. Ullormut una angissavarput, ulloq immerluaqqissaarniassavarput soorlu assersuutigalugu makku suliaralugit. Illumi torersagassat uku angissavakka. Una erniinnaq una ilikkartikkusuppara soorlu sorparujorujussuit. Kingullertigut malugisinnaaqaaq tassami kingumut massakkut eqqarsaatigalugu. Taamaappallaarunnaarpunga. Ilaannikkuliinni silagikkunik anisinnaagutta tassa ullormut angisassaq naammattoq. Soorunami suliffinni suliassaqalaartarpoq taakku isumagisarpakka. Ernerput arlaannik nuannarisaannik sammisaqarniartarpugut, pugut. Kisianni soorlu imatorujussuaq soorlu. Immaqa oqarsinnaavugut kiisa sungiusivugut. Soorunami ulluinnarni uternissaat pilerinaqaat. Inunnik allanik takunerulaartalernissaq. Imaluunniit nalinginnaasumik sulinissaq. Angeqattaarpoq. Kisianni tassa oqinneruvoq massakkut. Oqinneroqaaq taamatut sungiusisalluni, akuersilluni. Soorunami uku eqqaasakka pikkunartarput. Inuit takorusutai takoriaannaanagit. Ja. Ippassaaniikkunni nattoraliup pingasuliinerani Messengerikkut kaffilleratta. Nuanneqaaq. Kisianni soorunami aamma misigisaq allaallunilu saniatigut aamma attortinnarluni. Aamma nuannernermik uku ilaquttakka kammalaatillu avataaniitit, Danmarkimiitit, Islandimiitit. nunatsinnilu allaniitit nalinginnaasumik kaffiseriarneq ajortut Messengerikkut taamatut periarfissinneqaramik ilaanissaminnut. Soorunami maqaasivarput inuit iluamik takillugit pulaartillugit isertillugit kaffillerfialiit pisarneq. Taamaammat neriuppugut aggustusimi kaffilleqqilerutta. Piviusumik nalinginnaasumik kaffilleqqittalersimassasugut taamanikkissamut. Aamma nattoralik pingasiliingajalerluni assut pilerpasittaraluarami eqqaallattaallugulu kaffillernissarput. Kisianni qujanartumik ulloq taanna Messengerikkut inuppassuit takillugit paaserpasikkunarpaa tassa pulaarteqavilluta kaffillernavianngitsugut. Neriuppugut taamaammat nunatsinni corona tuniluutissanngitsoq kaffilleqqittalerniassagatta nalinginnaasumik. Malunnartumik taanna pissuseq naak eqqiluisaarneq nalinginnaasoq coronaqanngikkallarmat pigalutigu eqqiluisaarneq massakkut annertunerulerpoq. Anartarfiit, uffarfiit atornerini aamma eqqiluisaarneq salikulaarlugu asaffiit, anartarfiit, makkulu matut attortakkagut matserfiit, sinai, matu ipuisa, salikulaarneri. Kisianni tassa soorlu tamakkua eqqiluisaarnerit, imeq qaqorsaaserlugu, ilaatigut aamma kloriinilerlugu pisarpugut. Godmorgen. Ulloqeqqalerpoq, eqqaaniiterpunga ullumikkut. Ippassaq Nuummi tunillatsittoqaqqissimavoq, taamaasillutik 11-nngorput. Nuummut takkuteqqaarmat coronavirus ullut 19-it missaat qaangiupput. Yes, pissanganarpoq tulliuttoq qanoq pisoqarsimassaneq, pisoqarumaarnersoq. Yes. Pisuttuaratta angerlaqqammeq. Neriartoqqusaagama neriartunngajalertunga. Utaqqerujoq. Yes, tassa ulluni makkunani Sisimiuniittussaagaluarama imaattoriartorlunga. Sungiusakkakka, sungiusartakkakka håndboldimi unammisaqattaartussaagaluarama. Kisianni coronavirus pissutaalluni uninngaarama. Suna tamarmi tassa matoqqavoq maani. Café timersortarfik. Oqaasinaqaaq sunngiffimmi sammisartakkagut. Kisianni allagarnaqaaq immitsinnut illersortariaqaratta. Yes. Silamiikkusunnaraluarpoq suli neriartoqqusaanikuugama kisianni neriartortariaqarpoq. Ullumikkut tunillatsittoqarsimanngilarsi sapaat 5. april Taava 8. april ammartussaagamik ammassanerlutik. Ila. Neriuppunga naamik suli ulorianartoqarnermik. Jo, takuss.